jodas, Ricky. ¿Qué tienes en la mano? Es un pececito que le compré a mi jefe para pedirle perdón por pedirle un aumento. ¿Cómo, no te dieron tu aumento? No, de hecho se enojó, pero él es fan de los peces. Tiene dos, uno que se llama Popito y otra que se llama Pepita. Son los amores de su vida y ahora le voy a dar este. Ok, Ricky, tú ve. Adiós. Josué, necesito que me hagas un favor. 30 minutos después. Bueno, ¿hablo con el jefe de Ricardo? Soy su hermana, Victoria. Mire, quería platicarle porque quisiera que le subiera su salario. Es que Ricky ha estado trabajando mucho. ¿No? ¿Por qué no? Ah, porque no le da la gana. Ah, bueno, en ese caso necesito que voltee a ver su teléfono porque le voy a enviar algo. ¿Sabe